Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa natubu ilaih. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulk wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah al-malikil hakimil jawadil karimil azizir rahim alladzi khalaqal insana min sulalatin min ma'in mahin wa qadara as-samawati biqudratihi wa dabbara al-umura bihikmatihi wa ma khalaqal jinna wal ins illa li'ibadatihi والطريق إليه واضح للقاصدين والدليل عليه لائح للناظرين ولكن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق وعد العليم. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanak Allahumma subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma radina billahi rabba wa bil Islam dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula wa bil Qur'ani imama wa bil Ka'bati qiblata wa bil mu'minina ikhwana. Allahumma iftah alaina hikmatak wa ansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Allahumma faqihna fid din وعلمنا التأويل ربي أعوذ بك من همذات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. أما بعد إخوان المسلمين رحمكم الله أولا أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز فوزا عظيما. Alhamdulillah, kita mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala yang telah mentakdirkan kita semuanya berada dalam halaqah majlis ilmu, halaqah yang Rasulullah katakan merupakan raudhah, taman daripada taman-taman surga. Jadi insyaAllah kalau kita dapat mendisiplinkan iman dan ibadah kita dalam majlis-majlis seperti ini, bermakna kita sudah berada dalam langkah yang pertama untuk kita sampai kepada jannatul haqiqah, jannah yang sebenarnya, yang insya-Allah yang telah Allah sediakan, uiddat lil muttaqin, disediakan bagi orang-orang yang bertakwa. Sahabat-sahabat sekalian, saya ucapkan terima kasihlah kepada pihak pengurusan Surau An-Nur daripada bangunan Yayasan Tun Abdul Razak ni yang telah sudi menjemput saya datang untuk menyampaikan tazkirah, dan tazkirah yang dimintakan pada saya adalah berkenaan dengan tanda-tanda kiamat. Satu perbahasan yang cukup menarik, oleh itu saya memilih banyak hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk kita nak pergunakan sebagai dalil-dalil, Di samping juga kita menggunakan ayat-ayat Al-Quran yang cukup banyak dalam ayat Allah Subhanahu wa taala ini sebagai hujah kita untuk memantapkan makna keimanan kita kepada hari akhir. Sebagaimana kita faham, beriman kepada hari akhir adalah salah satu daripada rukun iman. Yang pertama, antu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhiri wa antu'mina bil qadari khairihi wa syarrihi
minallahi ta'ala. Ini hadis Nabi SAW yang menyatakan bahawa antu'mina, iman tadi adalah engkau beriman yang pertama-tama imanmu kepada Allah. Inilah merupakan iman yang sangat penting. Kalau kita tidak beriman kepada Allah, maka seseorang itu tidak akan beriman kepada perkara-perkara yang lain. Jadi kita kena mantapkan iman kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Perbincangan ini panjang. Saya tidak bincang masalah ini. Memakan masa bertahun-tahun juga. Tapi kalau tuan-tuan minta saya bincangkan bab yang kelima, saya terpaksa loncat. Tapi sekedar untuk kita nak tahu, yang pertama-tama iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Sampai pada peringkat yakin kepada Allah. Sama ada dengan tariqah, dengan metode kita mempergunakan at-tauhid rububiyah, at-tauhid uluhiyah, al-imanu bi sifatillah, al-imanu bi asma'illah, atau al-imanu bi zatillah. Mana iman kepada Allah itu bermakna kita beriman kepada nama-nama Allah, sifat-sifat Allah. Sampai beriman kepada sifat Allah Subhanahu wa taala yang terbagi kepada dua golongan besar. Yang pertama tauhid rububiyah dan tauhid uluhiyah. Ini saya fikir tuan-tuan sudah bincang bab ini. Kemudian kita masuk peringkat yang kedua, beriman kepada para malaikat Allah Subhanahu wa taala. Jadi bukan sekadar kita hanya menghafal malaikat-malaikat itu ada 10, namanya Jibril, Mikail, Israfil, Izrail, Raqib, Atid, Malik, Ridwan. Hanya itu saja? Tidak, tapi kita harus faham adanya hubungan interaksi antara alam malaikat dan alam manusia. Satu contoh, kalau kita beriman kepada malaikat dalam praktikal ibadah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada bersabda, "Idza qala al-imam ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Bila imam membaca akhir surah Al-Fatihah sampai kepada kalimat ghairil maghdubi 'alaihim, Rasulullah mengatakan faqulu amin fa innal malaikata taqulu amin. Man tawaffaqa ta'minuhu ta'minal malaikah ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Itu maknanya kita beriman kepada malaikat dalam aspek kita beribadah sembahyang, terutama bila kita hadir dalam sembahyang di mana imam membaca surah Al-Fatihah dengan jahar sampai pada kalimat akhir ghairil maghdubi alaihim, maka Rasulullah katakan faqulu, maka ucapkan olehmu amin, amin. Kenapa? Fa innal malaikata taqulu amin. Karena malaikat-malaikat yang ada ni, bila mereka mendengar ayat-ayat terakhir surah Al-Fatihah tadi itu, maka mereka semuanya akan mengucapkan amin. Nah, man tawaffaqa ta'minuhu ta'minal malaikah ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Barang siapa yang ucapan aminnya muwafaqah, serentak bersama dengan ucapan malaikat, diampunkan dosa-dosanya yang telah lalu. Itu maknanya kita menyadari kehadiran malaikat dalam sembahyang berjamaah. Sampai bila imam bangkit daripada rukuk, ucapkan sami Allahu liman hamidah, faqulu Allahumma rabbana lakal hamdu. Man tawaffaqa, barang siapa yang bertepatanlah bacaannya dengan bacaan malaikat, diampunkan dosa-dosanya yang telah lalu. Bermakna kita sedar kehadiran malaikat itu dalam sembahyang berjamaah. Demikian juga kehadiran kita di sini, tuan-tuan sekalian, di Quran ini dikatakan malaikat pun hadir, meraihkan majlis-majlis ilmu. Sehingga kehadiran tuan-tuan kita semuanya ke sini didoakan oleh malaikat.
Malaikat mendoakan kehadiran kita datang ke mana-mana majlis ilmu. Apa doa malaikat? Dua. Yang pertama, Allahumma ghafir lahum. Ya Allah, ampunilah mereka yang ada dalam majlis ini, ya Allah. Kalaupun mereka ada dosa, ya Allah, Engkau ampunkan dosa mereka. Yang kedua, Allahumma arhamhum. Ya Allah, Engkau rahmatilah mereka. Ini doa malaikat atas sekali. Jadi kehadiran saya, kehadiran tuan-tuan datang ke sini tak rugi. Ya. Karena apa? Kita didoakan oleh makhluk yang tidak pernah melakukan perbuatan maksiat. Kalaulah ada imam besar daripada Masjid Haram, contoh datang sini, datang Abdul Rahman Sudeh datang kan, saya pikir surau tuan-tuan ini pecah. Ya. Kenapa kita nak dengarkan imam tu baca doa, nak aminkan? Imam tu bukan malaikat, imam tu manusia. Itu pun kita rasa dapat kita dengar Abdul Rahman Sudeh tu baca doa tu, ya. Rasanya berkat. Padahal Abdul Rahman Sudeh dia bukan malaikat. Maknanya kalau dia bukan malaikat, dia manusia, dia tidak maksum. Faham maksud? Dia tidak maksum. Yang maksum hanya malaikat saja. Malaikat adalah makhluk yang maksum, yang la ya'sun Allah, yang tidak pernah melakukan perbuatan maksiat kepada Allah. Jadi kalau ada makhluk yang tidak pernah melakukan perbuatan maksiat kepada Allah, makhluk yang serba-serbi taat kepada Allah, wa yaf'aluna ma yu'marun, makhluk ini berdoa kepada Allah. Kira-kira doa makhluk itu ditolak oleh Allah atau tidak? Saya pikir tidak. Kalau doa malaikat yang macam itu mendoakan kita. Jadi beruntung besar tuan-tuan kalau tuan-tuan faham hadis ini. Maka tuan-tuan pastikan tuan-tuan kena hadir dalam mana majlis-majlis ilmu. Kenapa kita nak mendapatkan pengabulan daripada doa malaikat tadi yang mendoakan kita, Allahumma ighfir lahum, Allahumma arhamhum. Ya. Itu saya ambil di dua hadis sajalah, ya, berkenaan dengan apa kesan yang harus ada pada diri kita sebagai orang yang beriman terhadap keimanan kita kepada para malaikat. Itu belum iman kita kepada malaikat Israel lagi tu. Ya. Macam mana kita iman kepada malaikat Israel yang setiap hari dia tengok wajah kita, kita punya dahi ni sudah ada rekod belum, sudah dekat ajal kita. Ya. Ini kerja malaikat maut. Ya. Dia mengesan, ya, siapa yang sudah hampir ajalnya. Ya. Dan tidak ada seorang pun yang terlepas, terlambat atau tercepat satu saat sekalipun di mana malaikat ini akan mencabut nyawa makhluk-makhluk. Ya. Beriman kepada para nabi pun macam itu juga. Ya. Apakah cukup kita hanya beriman dengan nabi, hanya menghafal namanya saja? Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh saja, ya. Dengan tidak kita mempelajari sirah, ya, kenabian para nabi itu, dengan tidak kita mengkaji macam mana jihad para nabi menyampaikan risalah daripada Allah Subhanahu wa taala, dan macam mana kita mengambil ibrah, pengajaran daripada iman kepada para nabi dan rasul tadi. Ya, sebagai orang yang kaya, ada contoh yang terbaik, contoh Nabi Sulaiman. Ya. Nabi Sulaiman ni nabi yang paling kaya. Tidak ada makhluk yang lebih kaya daripada Nabi Sulaiman. Jadi kalau kita rasa kita orang kaya, kita ambil pengajaran daripada macam mana seorang nabi yang kaya tadi tidak menghalangi ketaatannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Oh, kalau kita ni orang miskin, contoh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabi yang paling miskin. Kalau kita selalu didera dengan penyakit-penyakit, contoh Nabi Syuaib. Jadi maknanya kita mempelajari iman pada nabi itu bukan hanya sekedar kita menghafal namanya, ada ibrahnya, ada pengajaran yang kita dapat ambil. Oleh karena itulah maka Allah suruh kita beriman kepada para nabi dan rasul. Ya.
Beriman kepada kitab-kitab Allah, pun dia termasuk. Beriman kepada kitab Zabur, kitab Taurat, kitab Injil, dan akhirnya beriman kepada kitab Al-Quranul Karim. Ini pun juga, terutama dalam zaman kita ni, zaman umat Nabi Muhammad SAW, kita hanya patut beriman, meyakini dan melaksanakan kandungan kitab suci Al-Quran. Ini juga tidak bermakna kita menolak iman kita kepada kitab yang terdahulu. Kitab Zabur, Taurat, Injil itu pun juga kitab samawan. Cuma karena sudah mengalami perubahan, ditokok, ditambah, maka kitab itu sudah tidak lagi diberlakukan pelaksanaan syariatnya. Tinggal hanya Al-Quranul Karim. Macam mana iman kita pada Al-Quranul Karim? Kita bertanya pada diri kita, pada hari ini berapa ayat Al-Qurankah yang kita baca? Jadi maknanya macam tu tuan-tuan sekalian. Apakah komitmen kita dengan Al-Quran? Apakah Al-Quran tu patut kita baca saja, kemudian setiap tahun sekali kita patut adakan musabaqah peringkat negeri, adakan musabaqah peringkat internasional antara bangsa, kemudian tidak ada follow up? Macam mana kita nak melaksanakan kandungan kitab suci Al-Quran itu? Apakah Al-Quran sekadar hanya untuk kita lagu-lagukan saja, untuk kita pertandingkan saja, menunjukkan, oh negara kita negara Islam, kenapa tiap tahun kita adakan musabaqah Al-Quran? Just enough like that, bro? No, not enough. Orang Jawa kata not enough, tak cukup. Macam mana komitmen kita melaksanakan Al-Quran? Perbincangan kita bukan untuk itu. Saya diminta untuk membincangkan tentang tanda-tanda kiamat. Wah, ini lagi dahsyat. Jadi ada satu kitab yang saya gunakan, kitab oleh sahabat saya Yusuf bin Abdullah bin Yusuf Al-Walidi, sahabat saya dulu ketika berada di Ain Syams, universiti di Al-Qahirah. Kebetulan saya baca itu, kawan kita ni, tapi kitab asalnya lah, tetapi diterjemahkan oleh sahabat yang lain pula, Muhammad bin Abdul Latif, disemak oleh Ustaz Syahrir bin Jasad. Jadi inilah yang kita akan jadikan sebagai satu rujukan bila kita bincang tentang beriman, tentang tentang tanda-tanda kiamat, sama ada tanda kecil dan tanda besar. Jadi apa yang kita nak bincangkan dalam kitab ini, dalam perbahasan yang pertama adalah kita nak bincangkan tentang apakah kepentingan iman kita kepada hari akhirat. Kalau kita tanya pada diri kita, tanya pada iman kita, tepuk dada, tanya iman. Kalau tepuk dada, tanya selera. Kalau boleh kita tak mau ada hari akhirat, kita nak hidup 1000 tahun. Tapi realiti yang hakikiahnya, bila kita tepuk dada, tanya iman, sebagai seorang mukmin, mau tidak mau, kita mesti beriman kepada akan datangnya hari akhirat. Dan tanda yang paling dekat, Rasulullah mengatakan, kafa bil mauti mau'izah, mabadahilah kematian itu sebagai pengajaran. Jadi maknanya, bila seseorang tu meninggal dunia, bermakna dia sudah menemui kiamatnya. Semua kita akan mengalami kiamat dengan kematian. Saya akan mati, apalagi dah usia 60 tahun tu, dah dekat-dekat dah. Tuan-tuan dan puan-puan pun juga insya-Allah pasti juga akan mati. Terserahlah sama ada tuan-tuan dan puan-puan duluan mati, ustaz kemudian, atau ustaz kemudian tuan-tuan dan puan-puan nak dulu mati dulu dah. Tapi tak kisah siapa yang dulu, siapa yang kemudian, kadang-kadang tetapi kematian pasti akan datang. Jangan tuan-tuan fikir ustaz ni dah tua ni, mesti dia dulu. Belum tentu, tuan-tuan.
Ya. Kadang-kadang yang muda jalan dulu. Yang tua tak mati-mati. Bila lah ustaz ni nak mati-mati? Tak mati-mati pun. Tuan-tuan sahabat satu ketika juga ustaz juga akan mati, tuan-tuan sekalian. Ya. Jadi makna kita menghadapi hari kiamat tadi itu adalah kita mempersiapkan diri kita bahawa sebelum kiamatul kubra, sebelum kiamat yang besar, ya, kita akan mengalami kiamat kecil. Dan kematian adalah contoh yang paling hampir bahawa semua kita pasti akan mati. Ya. Nah, mengikut pada pandangan para ulama, kalau kita baca kitab Ar-Ruh oleh Ibnul Qayyim, ya, oleh Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, ada satu kitab namanya Ar-Ruh, ya. Dia menyatakan bahawa kematian itu sebetulnya adalah, ya, bukan akhir daripada segala-galanya. Apabila mati orang ni, ya, selamat tinggal. Bukan selamat tinggal bro, yang tinggal tu betul. Selamat jalan. Karena apa? Orang yang mati ni dia sudah berjalan. Rohnya sudah berjalan berpindah ke satu alam yang lain. Yang tinggal tu kita. Jadi ucapan selamat tinggal untuk kita yang masih hidup. Selamat jalan bagi orang yang sudah meninggal dunia. Baru tepat kalimat itu. Jadi kematian adalah dikatakan bukan akhir daripada segala-galanya, tetapi kematian justru adalah permulaan daripada segala-galanya. Ini konsep keimanan, ya. Sebab bila kita mati, tuan-tuan, akan bermulalah episod-episod yang akan datang, ya. Episod alam barzah, disoal balik, ya, dengan malaikat Munkar dan Nakir. Atau hubungan kita iman pada malaikat tadi kan, sebelum kita bertemu dengan malaikat Munkar Nakir, malaikat Israel dah jumpa kita dulu, ya. Bersama dengan malaikat Israel ada dua malaikat yang menjadi pendamping malaikat Israel. Yang pertama malaikat azab, yang kedua malaikat rahmat, ya. Bila orang ni adalah orang yang beriman, yang matinya mati dalam iman, dapat husnul khatimah, maka Allah perintahkan, wahai Israel, selepas kau cabut nyawanya, engkau bagi kepada kawanmu ni malaikat rahmat. Tetapi kalau yang matinya orang kafir yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, ahlil ma'asi, orang yang ahli maksiat, Allah pesankan, wahai Israel, selepas kau cabut nyawa ni, kau serahkan kepada malaikat azab. Ya. Ini tuan-tuan, ya. Besok kalau kita mati ya, terpulang, kita nak diserahkan roh kita kepada malaikat rahmat atau malaikat azab. Ya. Mudah-mudahanlah, ya, kita harapkan sebagai orang yang beriman kepada Allah, yang pegang kepada kalimah syahadah, tentu yang kita harapkan roh kita ni bila dicabut oleh malaikat Israel akan diserahkan kepada malaikat rahmat, dibawa daripada satu langit ke satu langit, satu langit ke satu langit, sampai akhirnya bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala, ya. Dan akhirnya Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada malaikat, simpan catatan amalannya di sebuah tempat yang namanya Illiyin, ya. Tapi kalau orang tu kafir, ahli maksiat, walaupun orang Islam tapi ahli maksiat, dibawa rohnya oleh malaikat azab naik daripada salah satu lapisan langit sampai kepada Allah. Allah kata, letakkan catatan amalnya di sebuah tempat yang namanya Sijjin, lapisan bumi yang paling bawah. Kemudian roh orang tadi itu akan dihampirkan dengan jasadnya dalam alam barzakh. Ketika itu proses interogasi oleh malaikat Raqib dan Atid, malaikat Munkar dan Nakir bermula. Tuan-tuan sekalian, satu perjalanan yang amat dahsyat yang saya katakan, permulaan daripada segala-galanya.
Ya, kalau kita ni orang Islam yang baik, jaga iman kita dengan kemas, ya, amal-amal ibadah kita sentiasa kita susun dengan baik, ya. Kalaupun kita banyak dosa, kita sentiasa beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Datang pula rajin ke majlis ilmu, ya. Didoakan malaikat, ya Allah ampunilah dia, engkau rahmatilah dia. Masya Allah, tabarakallah, tuan-tuan sekalian, peluang-peluang untuk menjadi orang yang saleh terbentang luas dalam kesempatan kita di dunia. Ya, apatah lagi bila kita nanti akan siap menghadapi satu perjalanan yang maha panjang dalam alam barzakh. Dan pada akhirnya sampai kepada satu ketika akan dikiamatkanlah dunia. Kita boleh tunjuk pada surah Az-Zalzalah kan? Ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha wa qala al insanu ma surah. Ya. Awal-awal lagi, ya, 1400 tahun dulu Allah turunkan Al-Quran. Di antaranya ada ayat yang menceritakan tentang peristiwa kiamat. Banyak tuan-tuan dalam Al-Quran, ya. Satu di antaranya itulah Zalzalah Al-Qari'ah, ya. Malah pada tiap-tiap surah Al-Quran ada disebutkan tentang peristiwa kiamat. Allah mengatakan apabila digoncangkan bumi ini dengan goncangan-goncangan yang dahsyat, dengan segoncang-goncangnya, akibat daripada goncangan bumi yang dahsyat ni, saya tak tahulah. 10 tahun yang dulu saya hadir dalam satu evakuasi lah, dalam satu satu misi bantuan ke Aceh. Tepat, ya, pada 10 tahun dulu, tapi saya datang agak lambat sikit, ya. Saya balik haji, tiba-tiba ada peristiwa ni. Terus dengan kawan-kawan kita bersiap dia untuk mengumpulkan misi bantuan dan terbang ke sana, dan sempat mengevakuasi beberapa jenazah, ya, yang sudah menggembung, tuan-tuan, ya, dan tak dapat lagi nak dimandikan. Bila kita mandikan, kita sembuh, kulit tu lepas. Jadi majlis ulama Aceh mengatakan tak boleh dimandikan, terus saja masukkan dalam body bag, ya. Kemudian disusun atas dori, disembayangkan saja, kemudian dikuburkan dalam 4 perkuburan massal. Ada 180.000 body dalam 4 perkuburan massal, ya. Dahsyat. Itu baru 9,2 skala Richter. Boleh kita bayangkan dengan idza zulzilatil ardu, dia berlaku getaran di seluruh dunia. Orang Jawa kata all over the world, seluruh dunia digoncangkan. Kesan daripada goncangan bumi ini, wa akhrajatil ardu asqalaha, maka bumi ini akan memuntahkan kandungan isinya. Karena digoncang, tentulah memuntahkan. Akhraja, kalau kharaja keluar, tapi kalau akhraja mengeluarkan. Wa akhrajatil ardu, maka bumi memuntahkan, mengeluarkan asqalaha, kandungannya. Ketika itulah wa qalal insanu malaha, maka manusia berkata malaha, what happened, what happened. Dalam suratul Hajj diterangkan dalam ayat yang pertama, terjadi peristiwa besar tadi itu, maka manusia dalam keadaan terhoyok-hayak macam orang mabuk. Allah mengatakan wa ma hum bisukara, mereka sebenarnya tidak mabuk, ya. Tetapi yang terjadi adalah azab Allah yang besar yang sedang berlaku. Masya Allah, wa'iyadzubillah, tuan-tuan sekalian, jangan sampailah kita
mengalami peristiwa. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah mengatakan, umat den yang paling cilaka adalah umat den yang sedang mengalami kiamat ketika dia masih hidup. Maknanya apa? Umatku yang paling celaka adalah umatku yang masih hidup ketika peristiwa kiamat itu sedang terjadi. Itu yang kita minta, supaya kita mati dulu. Kita tak mau digolongkan sebagai umat Nabi yang paling celaka. Kalau pada peristiwa kiamat yang besar tadi kita masih hidup. Itu yang dikatakan wa'iyadu billah, ya Allah, kami berlindung kepadamu ya Allah. Mudah-mudahan kau matikan kami sebelum kau kiamatkan dunia ni. Karena kami tidak mau menjadi umat Nabi-Mu yang paling celaka, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini peristiwa-peristiwa yang pasti akan terjadi, tuan-tuan sekalian. Ya. Kemudian apa kesan daripada kita ni? Ya. Apakah kita hanya dahsyat ya? Hanya itu saja. Tidak ada israf dalam diri kita. Ya. Hanya dahsyat. Tapi maksiat buat juga. Takutnya. Tapi sembahyang tak buat juga. Yang macam ini satu sen tak guna, tuan-tuan sekalian. Jadi maksud daripada kita beriman kepada hari akhir tentang kiamat tadi itu adalah menjadi satu wiqayah, ya, menjadi satu benteng dalam kehidupan kita. Jangan sampai terjadi kecelakaan yang dahsyat itu, ya, selepas kita berada di alam barzah, ya. Sebab mereka yang berada di alam barzah pun juga tuan-tuan sedang menunggu, tuan-tuan. Bukan kita saja yang sedang hidup di dunia sedang menunggu bila kiamat, mata sa'ah bila kiamat. Tetapi para nabi, para rasul yang sudah meninggal bersama dengan umat mereka pun di alam barzah sedang menunggu di bila kiamat, Yang sedang diazab pun dah tak tahan, ya Allah cepatlah kiamat, biar berlanjutanlah azab kau di hari kiamat nanti. Yang mereka yang berada dalam keseronokan kerana amal-amal yang dilakukannya ketika di dunia ini pun dah tak sabar juga, ya. Arwah ibu bapa kita yang meninggal dunia sedang menunggu-nunggu mana doa anak-anakku ni. Mereka berebut-rebut selepas dapat harta faraid, harta warisan, tetapi doa mereka tidak pernah mereka untukkan kepada kami. Mereka menunggu. Jadi kalau kita kaitkan dengan anak yang soleh, itulah anak-anak yang soleh inilah satu antara tiga, ya, yang dikatakan yang tidak terputus amalan seseorang anak manusia bila mati. Di antaranya adalah waladun salihun yad'ulah. Karena kita prihatin dengan keadaan mak bapak kita, datuk nenek kita, saudara mara kita yang sedang berada di alam barzah menunggu mana doa daripada karib kerabat dia masih hidup, mana anak cucunya yang masih hidup, ya, yang mendoakan mereka. Apalagi dalam bulan Syaban, tuan-tuan sekalian, kita kaitkan lagi kan, adalah satu di antara bulan-bulan yang Rasulullah menyebut nama bulan tadi, ya. Dalam bulan Rajab lagi Rasulullah kata Allahumma barik lana, sambung, fima razaqtana, itu doa nak makan. Dia bila Allah berikan, tuan-tuan sampai beriman kerana dia keluarnya sama macam tu juga. Allahumma barik lana fi Rajabi wa Sya'ban. Rasul sebut tu Rajab, Sya'ban. Baginda dilahirkan pada Rabiul Awal, tak ada satu doa pun yang menyebutkan Allahumma barik lana fi Rabiul Awal, tak ada. Walaupun baginda dilahirkan dan diwafatkan pada bulan yang sama, baginda tak sebut pun nama bulan kelahirannya. Namun baginda sebut 2 bulan sebelum masuknya Ramadan, Allahumma barik lana fi Rajabi wa Sya'ban.
wa ballighna Ramadan. Nah, di antara amalan-amalan daripada para ulama dan sekalian dalam bulan Sya'ban inilah, ya, samping kita berpuasa sunnah macam sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, banyakkan berzikir, banyakkan berdoa, ya. Di antara doa yang sangat penting adalah doakan kepada ibu bapa kita, kepada arwah ibu bapa kita, ya, kepada arwah muslimin dan muslimat yang sedang menunggu di alam barzah. Di mana doa orang-orang Islam, ya. Bila kita mendoakan dia, maka malaikat tadi akan bawa doa tadi ditaburkan di alam barzah. Mereka berebut-rebut melihat mana-mana ada doa daripada anaknya, daripada cucunya. Dapatnya ada doa daripada anak-anak gembira dia, anak aku, ya, yang kerja di Easy Bank lah. Apa? RSB Bank, anak aku walaupun dia kerja bank tapi dia ingat juga. Ya. Bukan anak aku yang jadi ustaz je. Kadang-kadang yang tidak jadi ustaz pun kadang-kadang dia harapkan doa. Mau dia gembira ni, anak aku yang kerja di RSB, yang dia kerja di sini, tapi dia sentiasa mendoakan aku gembira. Tapi kalau anak-anak itu tidak mendoakan orang-orang yang dah meninggal, maka orang-orang ni kalau boleh tengok dia kecewa. Kenapa? Tidak ada peruntukan pakej doa, dia balik kecewa, sedih. Dia kenapa? Anak-anakku sibuk dengan harta warisan yang aku tinggalkan, tapi langsung mereka tidak mendoakan. Tuan-tuan, yakinlah satu ketika nanti kita akan berada di pihak mereka. Sabar sajalah, ya. Oleh kerana itu, kalau kita tak suka mendoakan arwah ibu bapa kita, jangan harap anak-anak kita akan mendoakan kita. Hukum karma pasti akan berlaku, tuan-tuan. Tapi kalau kita rajin mendoakan ibu bapa kita sudah meninggal, datuk nenek kita, dan kita didikkan anak-anak kita, besok bila kita tidak ada, tuan-tuan sekalian, anak cucu kita ni juga akan mendoakan kita. Alangkah bahagianya kita berada di alam barzah hari-hari. Setidak-tidaknya 5 waktu sehari semalam ada doa yang dikirimkan kepada kita. Belum lagi dengan sedekah jariah kita, belum lagi dengan al-ilmu yang taba'u bihi yang sudah kita ajarkan, yang diamalkan oleh orang lain. Ini satu pengajaran yang sangat penting kalau kita membincangkan soal kiamat. Bermula daripada kematian, ya. Kemudian barulah kita bincang tentang kiamat-kiamat yang kecil, ya. Kemudian kiamat-kiamat yang sedang, atau pada akhirnya nanti kita akan bincang tentang kiamatul kubra, kiamat yang besar. InsyaAllah ya, kita akan bincangkan. Jika hari ini saya datang, istilahnya saya datang ni untuk one off, one boleh off. Ya. Jadi maknanya nanti kalau sudah one and one baru kita buka kitabnya, ya. Jadi akan kita bincangkan nanti tentang, ya, munculnya tanda-tanda, ya, kiamat yang sedang berlaku atau yang telah berlaku. Semacam mana Rasulullah mengatakan, diutusnya aku dan hari kiamat kahatain, kata Rasulullah. Kahatain, bukan kahatain. Kalau kahatain peace, bukan peace, tapi ini rapat antara aku dan kiamat. Macam ni, maknanya selepas aku ni tidak lagi ada nabi-nabi. Lepas aku, kiamat. Kalau selepas Nabi Isa, masih lagi ada Nabi Muhammad, kan? Tapi selepas aku, kata Rasulullah, tidak lagi diutusnya nabi-nabi yang lain, melainkan selepas aku ni akan terjadinya peristiwa kiamat, ya. Begitu juga dengan wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, penaklukan Baitul Muqaddis yang sudah berlangsung berpuluh-puluh tahun, ya. Tentang penyakit taun yang sudah merebak. Hari ini bukan penyakit taun, penyakit yang lebih dahsyat. Pada tahun pun sudah hebat pada hari ini, ya. Harta melimpah yang satu ketika
dan damai orang yang tidak lagi mau menerima harta tadi. Dan ini digambarkan memang sudah dekat pada hari kiamat. Di ketika itu dikatakan dunia ini akan dipimpin oleh seorang pemimpin dunia yang besar. Ada yang mengatakan Imam Mahdi, ada yang mengatakan Nabi Isa, ada yang mengatakan Nabi Isa dan Mahdi itu adalah dua pribadi yang satu. Kalau kita baca dalam kitab Tafsir Al-Azhar, Profesor Dr. Hamka mengatakan hadis-hadis berkenaan Imam Mahdi semuanya lemah. Jadi dia berpendapat Al-Mahdi yang dijadikan itu adalah Nabi Isa alaihissalam. Dialah yang nanti akan membunuh Dajjal, Dia akan menghancurkan salib, yuharrikus salib, dan dia juga akan membunuh babi. Jadi maknanya bukan dia pergi tembak babi itu di sawah ladang, tidak. Maknanya dia akan menguatkuasakan pengharaman babi. Dan penghancuran salib ini menunjukkan bahawa dia akan memperbaiki namanya yang telah dirusak oleh orang-orang Nasrani, bahawa seolah-olah yang berada di padang salib itu adalah diri Nabi Isa. Ketika itu dikatakan zaman akan jadi amannya aman, tenteram, di mana harta begitu banyak, orang yang berzakat, tidak lagi ada orang yang mau terima zakat pasal sudah begitu makmur. Akhirnya dikatakan akan terjadilah musim sejuk yang amat sejuk, kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana musim sejuk yang teramat sejuk ini membawa virus yang akan membunuh setiap orang yang beriman. Walaupun dalam hatinya itu ada selari saja iman, maka virus ini akan membunuh setiap orang yang beriman tadi. Sehingga pada ketika itu yang tinggal hanya orang-orang yang kafir saja. Itu yang dikatakan Rasulullah tadi kan, bahawa umatku yang paling celaka adalah umatku yang mengalami peristiwa kiamat ketika dia masih hidup. Jadi maknanya yang hidup pada akhir zaman itu adalah orang-orang kafir saja. Dan ketika itulah tuan-tuan sekalian, peristiwa kiamat akan terjadi. Ini pembahasan secara ringkas saja, walaupun kitabnya tebal. Kita tahu makan masa setahun 2 tahun tak tahu. Tapi saya hanya one off saja hari ini, first and last. Lepas tu tak ada lagi. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala akan memberikan kekuatan kepada kita, walaupun kita bertemu sekali ini saja, tapi setidak-tidaknya mengingatkan kita bahawa kiamat pasti akan muncul. Dan tanda kiamat yang paling dekat adalah bila kita mati. Oleh kerana itu, orang yang beriman macam saya, macam tuan-tuan, macam puan-puan, setiap orang beriman, dia mesti berani hidup, tidak takut mati. Takut mati, tak usah hidup. Takut hidup, mati saja. Jadi maknanya Allah memberikan kita keimanan untuk berani hidup, tak takut mati. Dengan imanlah Allah bekalkan kehidupan yang baik. InsyaAllah kalau kita dan tuan-tuan dan puan-puan dapat membekalkan iman dalam kehidupan amaliah kita hari-hari, walaupun sibuk kita dengan kerja-kerja pejabat yang tak habis, tapi harus ada masa kita, setidak-tidaknya 5 kali sehari semalam untuk